Nyoro kia omonyenya kia gutoka se wodi ya Abumbaba ebunge abo machoge borabu e county ya Kisii ya mateyo yanyora omubiro uyu nigo yagenda komo ebose nigo yagenda kurima mugondo asibanyora omubiro uyu hekerobono obutuki bwacha kiweri murioka kumanya ninki kera kore kyo kwenikiwa muri kito Dominic Onderi nero gotoigorera emesa ya mayakuru ensoko ensa eyamo botko bwarero omubiro bw'umwana utarakong'ani gotoka gotugutire meyo mugondo yomo kubekire meye bagi ase kinyoro ky'omonyenya kigotoka memo kyemogonga ewodi ya Abumbaba ebunge ya machogora bwe county ya Kisii gukwana ne amateme abagenda mugondo kore mabanyore bagi yiga nigo batwereria yayiga nagenda ase nkombo eto mugondo naenda gukora igasi nanyara omong'ina natebeti acha tokora igasi otang'anire ongo kora renge twakora igasi kurumate twekauchire gora ase naro ekena okianorite sana ate yo mwana gito omwana ono momurori gwetera muteiga kinchunchu atirike na wiki narete beti ochwata kagente gochwata ngona kurima tore twarora okotute pagi otena ki pagi eyerutire igoro gaiga ore pagi enanyerwa gochiga tikabera ase mugondo ante mana konya igoro twateba ng'a yaye pagi na oranyene yo mwana bwa esukuru ekare gaki pagi abana na baito nabo bagocha batuguta chipagi iga bono moibori akaita omwana esukuru akaratugutete epagi iga twateba ng'aki ngeki gakaremi twarigia omote twa sibuga twabeka twateana echianga chiera twakora naki eyanga eyemo ibe na echianga chiremi twagenda nande gochikorema akeigo naende twaitwa enkorema twateana naki nkeki bono kiaritoa amabu okana echiabu katabegete bono rio twachigobeka omote iga twarana omwana oro twakera abagambi esimi rende bacha muna bacha igo bari bonse bakwibwatera nebikore bingabu nebiga nigo banyariko bagosabwa banyako bakwira ng'ora na gosaba obokonyi ribaga riokoire getambukiro kingabu nekiga bono ento na advice abana babake yao torutera abana mugondo mwatogetire abanyanyimbo nigo baikera na asa yayiga na kurusia omubiro iga asa iga asoka obogwe chiase enkendo ekera bono obotuki bwachakigwe erikomanya ning'o yokorete gekore ekiga kuripoti gitse kya onambe magia nsoko TV kuruga igase kenyo kya mugongo kigotoka igase wodi ya Abumbaba ebunge ya machogoro bwe county ya Kisii retera ne Dominic Onderi Nyabuto.